Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem niahmah tein khua sa u. U le nau hna, a tha a thumi kha chimhring hna u. A ral a chiami kha ralṭhatnak pe hna u. Thazaang a dermi kha bawm hna u. Pakhat le pakhat lungsau thinfual in um u. Ṭhatlonak kha ahohmanh nih ṭhatlonak in lehrul hlah u. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat cungah siseh, mi vialte cungah siseh, ṭhatnak tuahtu kha i tin u. A zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Zei bantuk thil nan ton hmanh ah lunglawm in um u. Khrih Jesuh chung i nan nunning ah hin hitihin nung hna seh tiah Pathian nih an duh hna. Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Phungchim kha zeirel loin um hlah u. Zeizong vialte kha hneksak dih hna u. A ṭhami kha i chiah u law thil ṭhalo paohpaoh kha hrial hna u. Daihnak a kan petu Pathian nih cun amah ta ah in ser hna seh law nan sining pi in nan thlarau he, nan nunnak he, nan pum he kan Bawipa Jesuh rat ni ahcun palhnak um loin in chia hna seh. Nanmah an autu hna cu zumh awk tlak a si caah cucu a tuah lai. U le nau hna, kannih zong thla rak kan campiak ve u. Kan unau pawl kha Khrihfa daihnak kuttlaihnak in rak bia chawn hna u. Bawipa nawl in hi ca cu kan unau pawl vialte kha rak relpiak hna u tiah kan nawl hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel cu nan sinah um ko seh.